Selamat pagi anak-anak yang dikasihi Tuhan. Puji Tuhan, kita berjumpa kembali di hari yang baru ini. Sebelum memulai aktivitas hari ini, mari kita mendengarkan firman Tuhan yang akan menuntun dan memberkati kita, yang diambil dari buku Mendaki Bersama Yesus, yang ditulis oleh Jim Feldbush. Kita akan belajar dan menikmati alam ciptaan Tuhan, dan pasti sangat menarik. Dan judul renungan firman Tuhan pada pagi hari ini adalah Burung Sejenis Berkumpul Bersama. Sebelum kita lanjutkan, mari kita awali dengan doa. Terima kasih Tuhan Yesus untuk hari yang baru ini. Sekarang kami siap untuk mendengar firman-Mu. Kiranya Roh Kudus-Mu hadir bersama kami untuk menuntun kami dan memberkati kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Ayat renungan firman Tuhan pada pagi hari ini diambil dari kitab Imamat pasal 5 ayat yang ke-7. Tetapi jikalau ia tidak mampu untuk menyediakan kambing atau domba, maka sebagai tebusan salah karena dosa yang telah diperbuatnya itu, haruslah ia mempersembahkan kepada Tuhan 2 ekor burung tekukur atau 2 ekor anak burung merpati, yang seekor menjadi korban penghapus dosa dan yang seekor lagi menjadi korban bakaran. Kamu percaya? Kita sudah berjalan selama 1 bulan sekarang. Ini bulan Februari. Saya harap kamu tidak terlalu lelah, karena kita masih memiliki banyak hal untuk dipelajari. Hari ini kamu akan memerlukan teropong, karena kita akan mengamati burung. Siap? Mari kita pergi. Di zaman Alkitab, ketika seseorang berdosa, mereka membawa kepada imam seekor hewan yang hidup sebagai persembahan. Salah satu hewan yang bisa dibawa oleh orang adalah burung tekukur putih. Mari kita cari tahu sedikit tentang burung tekukur. Kamu mungkin pernah melihat burung tekukur di dekat rumahmu. Kadang-kadang tekukur yang lebih besar disebut burung merpati. Tekukur dan merpati senang bepergian bersama. Kamu mungkin telah melihat ratusan dari burung-burung itu bersama-sama di taman. Allah juga menginginkan umatnya untuk tetap bersatu. Dia menginginkan kita untuk saling memperhatikan satu sama lain. Itu sebabnya para murid mendirikan jemaat-jemaat setelah Yesus meninggalkan dunia ini. Anak-anak, pada saat kamu pergi ke gereja dalam pekan ini, carilah seseorang yang membutuhkan bantuan atau dorongan darimu. Betapa akan terjadi suatu perubahan dalam hidup mereka dan hidupmu. Demikianlah renungan firman Tuhan pada pagi hari ini. Anak-anak, seperti tekukur dan merpati yang senang pergi bersama, Tuhan ingin kita hidup bersatu dan saling peduli. Tuhan senang ketika anak-anaknya tidak hidup sendiri, tetapi mau memperhatikan dan menolong satu sama lain. Anak-anak, pelajaran kita hari ini, mau berteman dan tidak mengejek teman, menolong teman yang sedang sedih atau kesulitan, berani berbagi dan memberi semangat kepada orang lain. Dan dalam kehidupan rohani, mari datang ke gereja dengan hati yang mau peduli, berdoa untuk teman atau orang yang membutuhkan.
menjadi anak Tuhan yang membawa kasih dan kebaikan dimanapun kita berada. Doa kita hari ini, Tuhan Yesus, terima kasih karena Engkau mengajarkan kami untuk hidup bersatu dan saling peduli. Tolong kami agar mau mengasihi, menolong, dan memberi semangat kepada sesama. Jadikan kami anak-anak-Mu yang membawa kebaikan dimanapun kami berada. Amin.